Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan. Neli APHLC Youth Wing Central Committee along Secretary in charge hoi pen Karbi Anglong arat aphan kachoningri kangtung lalo. Tarik 21 January 2026 arni APHLC a-party pen 8th Foundation Day katalon ponji. Lake Singhason constituency Borjan Pathu Aklam alongsi piman ponpo. Lasi halaso arni mate penap lo Karbi Anglong arat do-an, Inglong arat do-an, nanglitum sai do-an sitame che-o tekang ra khei longri apharman, khei longri kepajokji apharman ilitum kachetongpetji aphansi nangtum aphan choningrilo. Ahok lo, sai abangke ilitum che-o un-e, athema antin ta lake akenangsot. Kam jam jongsi olo puta kesiksak do. Tebonsita penap arni sisi khei longri apharman aphan matha pen nanglitum apor chipi thek asonte ilitum akhei itum alongri aphan mesen po. Lasi nangtum aphan ning aklong pen nangchoningri athe ke lahelo. Nangtum penap arni Borjan Pathu Aklam along Singhason constituency arlo ilitum kadokave chetong pen ilitum isi angtong isivet pen, ining kamatha isivet pen, kengkam isivet pen itum chetong lonang, cherap cheto lonang. Itum kevangthuji arni itum adet longri keklar kemeji aphan. Lasi neli hoi pen nangtum aphan nangchoningri athe ke lahelo. Dak Karbi Anglong along kethe keding atum, rong asar atum, lapen ke sarlar riso okengjang atum do-an aphan sitame nangtum aphan nangchoningrilo. Ilitum chetong rapet lonang, ining arong chipi rapet lonang. Itum jongsi iklaivet, ining isivet, kamatha isivet pen kengkam chijorlo pulo tangte, itum akemang 70 suri le itum khamkhe sita itum aphan nangkhamkhe un-edetji. Lapen itum iklaivet jongsi dolo pulo tangte itum akemang levek si lepo lapen unvek si unji. Itum sarlamthe along nami kipu do. Phamri irivet ke ingnep ne sita, rini jongsi pachiroplo pulo tangte la ingnep muchotji pu ason thaksi. Itum iklaivet isivet dolo pulo tangte itum unvekpo. Itum chinithu, theng ke ihongvet atheng pen ke mekar ke. Sita hongni hongthom itum pachirop pen itum thorlo pulo tangte labangso atheng, labangso mekarji. Thik lapuson thaksi itum ining isivet pen itum cherap cheto ra, itum kengkam chijorlo pulo tangte itum akemang, Karbi arat akemang, Hemprek lapen ke itum Sixth Schedule arong ateng pen kachari kachalon, pene keche kebe atum aphan voter list pen amen kangthan pen danglok asontin akemang tame itum chunji pusi ning kethe do. Lasi don marli atum, ilitum penap arni itum chetong rapet lonang. Kadokave sitame nangtum aphan hirjume nangpilo, kedam kevang sitame arnam le nangtum nangperap dun lonang. Kardom.